Kerala, konat apirthe ma nangli kedodamji, ning kehang ding lo, kuma kedamji kevang pen ta ning hang jokvanlo. Sadhin lo, thansi kulo mati. Jokvanlo. Konat apirthe te hem chikim dam lo, jokvanlo. Seta non ilitum kedobom adet ke, komatne India aso lo, India aso apok lo puvoiphit seta ilitum Karbi Anglong puson alongri along abang ke aning hang aling kevang pen dak dothak longle. Aning hang aling pen dak beha bepar klem longle. Aning hang aling pen dak longle phelang nam longle. Laso aron kapinchong ke lake India sadhin longlok pen aron ketok ahutsi pinchong pondetlo. Kopi apotsi pinchong pondetlo? Kapinchong pon abang lalo, ilitum inglong aso atum, Karbi punon, Tiwa punon, Garo punon, Dimasa punon, itum inglong aso atum ke akhei chanche. Jer, jer, jer vet di. Ilitum amonit ke along apa longlelo ke di. Oh, dak an velo, jer, jer vet. Asap sa vet. Lasi la jer jer vet akhei atum aphan jongsi aron pen pu rai thipthe, rai komke pulotangte latum ke, latum aphan ke chiri arong chodetpo. Neli chiri arong pu pangbar dam abang ke kona mana ato. Di. Oh. Kelang flat ke hejim pu alam kali hedi. Muthe kepangbar damlo hala akheipi atum bang akuti kuti akror akror aphai ke-ong atum ke dak ke vang longjam nanglut longjam pulotangte lake longle phelang acherai lapu lake jutkokpo. Lasi mo sining pirthe ruretik ta a-Karbi atum, a-inglong aso atum, Tiwa Garo atum anta rengdun bom nanglang. Latum ta chuboche bom nanglang. Aso asu chan bom nanglang pu laso kamatha pensi ilitum aphan ke isi aron pen nangraikomdetlo. Kopilo nangraikom abang ke Karbi Anglong ke lake inglong aso atum alongri pusi toklinglo lake. Toklinglo. Inglong aso alongri pulotangte ilitum pangbar dampo. Komane hem ke krohem pulotangte krohem ta abiri doi ke di. Krohem abiri along ke Teron hem asor ke hem si kimundelo ke. Di. Abiri dovetlo. Abiri dovetlo. Lasi ilitum ta inglong aso alongri pulotangte la Karbi Anglong hethe bibi an ke lake ilitum alonglelo, itum aphelanglo. Dak ke chingkai chenlo. Aron ateng pulotangte. Amat kelet dam adim konatlo, kelet dam abang ke ilitum aphan nangkachari nangkachalon atum. Ilitum election ahut kachepahaidun abangphu atum ha council along kangni atum aron chini pameme det amat Karbi Anglong arlo abang ke bang kona mana atum aphan nangpilut jamlo. Di, non pini arni ke jo. Ha nelitum Kopili. La Kopili langroi kung ta bang ha Bihar pen kevang atum si dak dothiplo. Dothiplo, longle phelang ta cherailo, nok katiki, sok katiki, gehu katiki. Voreng avarsai sakuri keklem, non ke Kopili MAC amat ta ha Bihar asor le jo. Di. Rong isi asar kali de hodon atum, ni atum. Rong isi asar pu kali. Homosti isi asar pu bang. Homosti isi along ke rong 200 thom bak doipo. Rong 203 asar si ha Bihar asor si non asar nangmanlo. Non nanglitum dak Kro rong along neli Bihar pen dak rong asar nangbatlak pu kroi ma nanglitum. Kroine dei ke di. Kroine dei jok ta. Sita hadak ke jo bang ha rong 203 asar si ha Bihar asor. Halatum si nangkachari itum aphan. Lahelo, lasi bang akengpak kedo pu ke lahelo. Bang akengpak arum kedo pu ke pu helo. Bang si ephan nangchari thurong. Non ke halatum si ma aphan long, ma aphan si longle pinang ma, pinangne ma. Halatum si non ke ephan nangputhupo. Ante Karbi Anglong pu ke longri longpat ahemphu pu ke ilitum pu ke te. Di? Inglong aso atum pu ke ante. Non kosonsi ante bang ha pu kona mana aso aphan ilitum apar pek dalo. Daklo don atum. Kiplut dam adim ke daklo. Lasi non long walk to justice pulo lake Karbi Anglong adang keng pen kedam akachesong. Kopilo kemang dam ke, kemang dam abang ke lalo Karbi Anglong arlo ke parok amen. Non tribal de la klardak ning inglong aso putang itum khei aso atum anlo. Khei aso atum an ke itum ning isi kachido nangpo. Non dak itum Tiwa na dorap lo, mesen alam lo. Ha nane Dimasa atum ta jerso dolang, Garo atum ta jerso do, itum inglong, hala Rengma atum dolang, jer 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 vet. Ilitum ke la jer jer angbong ke ning si dothip thekthe pulo tangte, itum ke cherapre pulo tangte itum ke virdetpo. Itum charchak seroi nangpo. Itum charchak seroi nangpo, chetham seroi nangpo, chimum seroi nangpo, chinghon seroi nangpo. Ilitum abang arjap thip nangpo. ha hong pen di, Karbi Anglong pen angtan pen kevang, ha konat mana nane Bihar, Orissa, Jharkhand, nane pen kevang atum an aphan abang ke dak ke lang ta langselet nangne de ho, monit hiyan ke chelangselet nangne, langselet nangji pule kethan tekang kali seta longle phelang ke itum ke pikirtanglo. Sakuri ta pikirtanglo, kereng avarsai, beha bepar keklemji ajakong ta pikirtanglo. Dak ke election along vote kejok ta ajakong ta pikirtanglo. Lapen election nangkapithurdun ta kirtanglo, lake chokchelo. Halahai le kipidetlo pulotangte itum ke virit thanyangpo. Seta non nangchari bom atum abang ke voter list along laso keche kebe parok amen ingthan nangji pu ilitum ha 2016 aningkan pen nangkachesong pini arni an apeng pedetlo. Laso ning keduk, laso ning